Administrasaun Munisípiu Manufahi lidera ekipa ne'ebé fó apoiu ba vítima dezastre naturais uma-kain 24 iha aldeia Kolokau, suku Uma Beraloik, Munisípiu Manufahi. Ekipa Autoridade Protesaun Sivíl evakua ona vítima ba sede suku Uma Beraloik, no aleinde uma-kain 24, ekipa kontinua identifika uma-kain sira ne'ebé afeta husi inundasaun mota Lakló tama komunidade nia uma laran. Hafoin identifika, ekipa relata relatóriu ba administrasaun munisípiu, nune'e administradór munisípiu lidera kedas ekipa tun fó apoiu emerjénsia ba vítima sira iha sede suku Uma Beraloik. Administradór Munisípiu Manufahi, Arantes Isaac Sarmento hateten, bainhira relatóriu organiza kedas servisu munisípiu hotu lori apoiu emerjénsia ba família vítima sira. Halerik. I aleinde ne'e mós mai kontinua fó motivasaun ba sira nafatin. I atu hatete de'it katak sira la'ós ema mesak ida iha rai Manufahi. Ha'u hanoin ha'u-nia servidór povu ida iha munisípiu Manufahi. I ha'u hanoin sira la mesak, sira hamutuk ho mós munisípiu, sira hamutuk ho xefe suku, hamutuk ho xefe aldeia, i hamutuk mós ho be administradór postu sira. Ida-ne'e mak ha'u hanoin ohin mai, i atu bele motiva nafatin sira ba ida-ne'e. Ha'u hanoin preokupasaun sira ne'ebé iha, ha'u hanoin sai preokupasaun boot ida mós, ha'u-nia servidór povu. Iha fatin hanesan, Komandante Operasaun Autoridade Protesaun Sivíl Munisípiu Manufahi, Inspetór Polísia Nívio Celestino Jerónimo Batista konfirma, ekipa lori de'it apoiu emerjénsia, tanba inundasaun ne'e la grave. Apoiu emerjénsia de'it. Tanba ne'e sei kmaan, bee mak tama de'it. Sira la iha grave, la iha afeta iha ne'ebá. Mós seidauk iha kanek mós seidauk iha, seidauk iha ema ne'ebé maka mate, lakon mós vida seidauk iha. No apoiu emerjénsia ne'ebé fó ba vítima uma-kain 24 ne'e kompostu husi ai-han no mós la'ós ai-han. Reportajen Luis Casimiro, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.